Chini sinimung kaisa si Tripura hani Tripuri. Chini sinimung kaisa si Tripura hani Tripuri. ST hi chwngno ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi, tribal hwnwi ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Bwmwng le chini naikhwlai buini, nukma de pherlang chini. Bwmwng le chini naikhwlai buini, nukma de pherlang chini. Swlai pai bai kha, bwmwng bai bwthai. Swlai pai bai kha, bwmwng bai bwthai. Hai khe de chwng ba komorna kwlai. Hai khe de chwng ba komorna kwlai. Chini sinimung kaisa si Tripura hani Tripuri. ST hi chwngno ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Tribal hwnwi ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Tongmani chwng majority wngwi thangkha minority. Tongmani chwng majority wngwi thangkha minority. Sijak nukjak hwnjaknairok wansugwi naidi taboknirok. Sijak nukjak hwnjaknairok wansugwi naidi taboknirok. Mano chini main single point demand je Tipra Motha ni party ni norok saimano omo puila Bubagrani dagimung tai kobongmung je Indian Constitution ni 2 and 3 articles no rwgwinai chini o khorang bohu bosor derano chwng khorang tisai tongo. Bharat borsho ni sorkar ni thani o chwng bibhinno somoy bibhinno babe Delhi poino thangwi chwng khorang tisaka. Norok joto lukurok sio je norok media friends rok bo sio je o khorang Delhi poito sokjak, kintu tini chwng democratic setup o je Delhi ni movement bai o movement kisuta difference characteristic ba bini nature. Bai 12 hours, 12 hours je bond, peaceful means the bond, Bubagra social media twibo saka, press media, friend media ni thani bo, media ni thani bo bo phainai sapaikha je total non violence movement. Obo history kaisa Tripura rajyoni laibumao mo tongnai. Boni bagwi tini phungni 6ta ni simi sarikni 6ta jora, obo dawn to dusk obo chini movement. O message chwng Bharat Sarkar ni thani rohornai. Bharatni Pradhan Mantri, othai India ni Prime Minister Narendra Damodardas Modi, tei Home Minister Amit Shah ni thani bo chwng clear message rohorwi tongo je o Tripura rajyo o separate state belai kheno important nango. Chini o rajyoni indigenous people, o rajyoni son of the soil, boroni existence tei survival ni fight, o struggle democratic movement no. Aboni bagwi chwng tini oro sudu National Highway, oro Dewan Bazar, orthat Bisramganj towards Sabroom ni je National Highway ni kwcharo simi chwng khlaiya. Bisramganj bibhinno various location no direction route tongo. Oro chwng chini Tripura Mothani jara separate state sannai, statehood sannai, Greater Tipraland sannai, borok tini mo andolon o participate khlaijak. Lakho lakho borok tini Takarjala bo tongo, Jompuijala bo tongo, Bormura bo tongo, Khumulwng o tongo, Bisramganj, tini oro Dewan Bazar, ei pore Bisramganj ni nini towards ni Sonamura ni Melagor, a lama bo khlaijak, kila bo khlaijak, khorang bai khorang tini manjulaijak Bubagrani sei kobokmung Greater Tipraland sanmungno manani bagwi nai, Bharat Sarkar ni thani message rohornani bagwi nai, Tiprasa hayung, o Tripura rajyoni hayung ni joto borok thani message rohorwi tongo je chini oro chini existence bagwi nai chwng Greater Tipraland nango, orthat separate state. O khorang tini sara Tripura rajyo no tongo. Non ADC o bo haino chwng khnakha je kwbangma borok support khlaikha, dugan pat bondo khlaikha, aborok chwng message phaikha chini thani o. Aboni bagwi chwng borokno dhonnobad, norokni friend media ni bisingtwi, norokni channel ni bisingtwi, jara participate khainai, wholeheartedly support khainai, Bubagrani khorang kwtwino manjunai, borokno jotono chwng Tipra Motha nangwi kha kaham tei chobani chibai yaphuru. Tini bwswk borok rok